Regn er annað orð yfir rigningu. Í lofthjúpnum er töluvert mikið vatn, það gufar upp úr sjónum og stöðuvötnum og upp á landi líka, sérstaklega þegar það er heitt. Þessi vatnsgufa, raki, fer upp í loftið, safnast saman í ský og þegar skýin verða ákveðið þétt, þá stækka vatnsdroparnir í þeim þangað til að þyngdaraflið togar þá niður og þeir falla niður sem rigning eða sem regn. Ef að það kólnar, þá þarf minna til þess að þetta myndi vatnsdropa og þá rignir frekar. Og það rignir líka, við erum með sjó hérna og svo land hérna og fjall. Og ef þetta er hátt fjall og það er ský hérna og þau eru að fara hingað, þegar þau koma að fjallinu þá þurfa þau að fara upp. Þá kólnar og þá fer gjarnan að regna. Því að heitt loft heldur í sér meiri raka heldur en kalt. Kalt loft þá myndar rakin stærri dropa og þeir eru þyngri og falla þess vegna niður. Ef að hitastigið þar sem að úrkoman er að myndast, eða regnið, er undir frostmarki, þá getur þetta fallið sem snjór. Þá köllum við þetta ekki regn eða regningu lengur heldur snjókomu.